Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Health Services Doctors Association na protest kasā Ukhrulli sāthuihaira. Churachandpurli Airtel 5G haophokhaira. Leikhyang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. All Manipur Health Services Doctor Association wui demand sorkarna mayangsang khamiwui vang protest sāda arishangbingwui kashok kazangli sāthuihaira. AMHSDA na sorkarli protest kasāli Ukhrul District wui doctors bingnala kakatom chitheida District Hospital li sit-in protest pamchitheihaira. Doctors bingna protest kasā chi matailak eina maram shiniwui vang kapamna chiya. Athumna kapo atam chāda promotion mikhavai, superannuation zingkum 65 eina haimikhavai, Director Health Service eina Director Family Welfare Services, Director Public Health, Director Medical Education wui Director General post haimikhavai, Seventh Central Pay Commission wui athishurda NPA fix sāmikhavai, transfer eina posting policy mathāda shurkhavai, MHS doctors bing seniority athishurda chuimeikap kachi ngapham khuipaikhavai, MHS Rules 2020 implement sākhavai, sakkhamei pamli posting katāwui allowances mikhavai hikathāthā hi poda khaleina. Thuikahai zingkumli proposal bing chi kaikha mayāmihaora jilaga Assembly li makhuikāmilāklaga kapik tui matuikahaiwui vang maringkaphā phongshokhaira. Sit-in protest chi sub-center 18, PHC tharuk, CHC akha kala District Hospital bing zangserda office atam makakla shungserra da leiya. Ukhrul District Hospital wui CMO Dr. A.S. Kapangringna khamatuili kahāng, yaruiwui vang sheba sāda khalei alung hili darkar chiwui athishurda kapo sāda khalei hi Manipur government kala concerned authority na kathakwui alungli yangsangmida ngahānkāmikhavai ngakaohaira. Thuikahai atamli mirada ngashitkahai proposal akha khani chila mamila kapikkahai hina maram sāda alungli kashoi kala khangarān katei leikahaira kaji ningkhamongla leihaira chiya. Yangsang khami maleiranglakha eina tangda indefinite protest sāvāra kajila hāngmathinhaira. Laa khavak OPD shungkahaina maram sāda kakhanang kakazānaobingli chotkhamei, sakkhamei kachungkha samphangda lei. Apam tāshunshun kahaiwui eina rālaga arishang shunghai kasāwui maringkaphā phongshok eina ngasoda kathakwui alungli shomikhavai ngakaohaira. Churachandpur District li Airtel 5G network haophokhaira. CCpur DC Dr. Sharat Chandra Arochu li Airtel wui Zonal Business Manager Jaideep Mukherjee na ngasoda Airtel 5G network chi aya launch sāmiya. Chiwui ranyei DC's Conference Hall Mini Secretariat li khuikāya. 5G rākahai chi maikhayā pheikarna kaji hāngda Bharti Airtel na 5G chi district saikorali vāshungmikhavai DC Dr. Sharat Chandra Arochu na kasatsanga. Aruirui Airtel 5G high speed services chi town wui apam 10li mida lei chiya. Hunphun Miss Luira 2023 wui contestant bingli Ukhrul District wui Royal Gymnasium proprietor trainer L Robert Meitei na weight suikatā mataikakā la skin tone wui maramli hāngchitheihaira. Athum aya Ukhrul Kasomtang Community Hall li khararchan kasā samphanga. Ajakum Miss Hunphun Luira top 5 bingwui vangda traditional cockfight harvā khangatak eina kazei kaherli sponsor sākhami Irfan kaho Major Khur Gate wui eina Absolute Nutrition khangatukli sponsor kasā Ripped Up Nutrition kala Imphal wui Roshan and team bingna top 5 li khaungbingwui vangda food supplement ngaranmida aya Robert Meitei na organizer committee li kazang Rita Miss Manipur taida samphang kahaiva AR Mathingli ngaranmihaira. Ithumna theipai Central School wui principal la kasā Robert Meitei hi aruirui Ripped Up Nutrition, Absolute Nutrition kala Muscle Builder hibingwui brand ambassador sāda khaleina. Kala India li brand kathumwui ambassador samkaphang hi amangmana da L Robert Meitei na hānga. Ajawui Miss Hunphun Luira kakapang hili Tangkhul ato aze, zingtun zingsho makhaila khokkha sāda katom khavai Robert na kasatsanga. Robert Meitei na kahāng ishi Tangkhulwui khokkha makasā makatom katheiwui vang mibingnala mawut kashina. Achahon physique model Miss World ngahānwui silver medalist Solimla Jajo chi Meiteinao sāsāsi kaja CM eina tangda airport li vāngarok khuira da Robert Meitei na hāngsanga. Miss Manipur mingpho samphang kahaiva AR Mathing nala sponsor sāmida khaleiyabing La L Robert Meiteili ningkashi phongkashok eina ngasoda kahāng. Ina arui hi contestant Miss Hunphun Luira contestants bingwui groomer akha sā kala committee members akhawui sub organizers, sub committee li zangda organizer akha sāda ina ajawui Miss Hunphun Luirawui hili sharuk khuimida khalei kasāna. Kala aja hi Ojā Robert na ithum contestant bingli fitness wui matangli class khuimi. Chieina Madam Athingnala, Doctor Athingnala, arui hi female hygiene wui matangli class khuimikida leidalei. Chieina kachungkha ningshida hāngngaiya, kala ishi contestant hi all total 14, aruirui hi 14 contestant na. Out of which first winner pali lakh akhawui cash prize along with many other sponsors, khi do, prize chihaoli, chi rāzangra, and then second palina 75,000 cash prize with many other, again, sponsors prize. Then third palina 50,000 cash prize mira da ishiwui hi leidalei. Chimang maningla ajawui hi Sir Robert nara fitness wui shong einara contestant first, second, third kala another two person, Miss Active subtitle winner. Chieina akhana ishina yanglaga khikha sāhaolei chipa chipa. Chi contestant phangālira athumna goodies khuirāmilei to give it on the finale night. Da chi Sir Robert lila kachungkha ningshi hithākha sponsorship khuirākhami vang, chi hāngngai, ningshilāka. Doctor Yuthingla Vashum Luikhamnala contestant bing chili personal hygiene wui maram tamchitheimiya. Ukhrul District kachai LAMPS Cooperative Society Limited wui General Body kazip rākhara March mayo tarik 3 thang langchin sāhaira. Kazip chi Cooperative Society Office Ukhrulli ngathor pung 11li haophokra. Kazip chiwui agenda li Board of Director members kathar election maram zangdalei. Kala katei ngarumsang kapaila sangra da hānga. Member saikorana General Body meeting chili atam chālāk eina rāzang khavai kachai LAMPS Limited wui President K Reuben Rangrina saklāk eina khangahot sāhaira. Assam Rifles Public School Somsaili Nursery to Class 10 wui chishutmi pam hāngdalei. Chishutmi otpam kahāng chi English wui vang MA or BA English kupkahai, Mathematics wui vang MSc, BSc Mathematics kupkahai, Science wui vang MSc, BSc, PCM, PCB, Social Science wui vang MA, BA, EVS wui vang BA kupkahai, Computer wui vang MCA, BCA kupkahai, Sports Teacher wui vang BPED kupkahainao phādalei. Otpam chi ad hoc eina sāki kajina. Professionally sound kasā khamaling mi ningchāngdalei. B.Ed maningakha TET qualified candidates bingli preference mira. Ningkasangnaobingna application chi educational certificates, Aadhaar card wui photocopies, contact number eina ngasoda misanglu. Application chi Principal, Assam Rifle Public School, HS, Somsai, Post Office, Ukhrul, Manipur 795142 li chihovāpaira. Maningakha arschoolsomsai14@rediffmail.com li mivāpaira. Application chi ajawui tarik 20wui alungli misang phalungra. Kapangkhui kahai candidates bingli interview wui vang phone sāra sāra. Otpam chiwui vang worshim chiwui principal li contact number 9089263650 maningakha 9366323722 li ngahānvāpaira. Somsaili khalei Assam Rifle Public School, HS li tamkhavai admission haophokhaira. Class Nursery to 9 academic session 2023 to 24 wui vang free admission forms school office li samphangpaihaora. Forms chi ngathor pung 9 eina haophokta ngashun pung 1 eina tangdawui alungli vākhuipaira. High school chi CBSE li affiliate kasāna, kala school chi smart classroom, computer lab, science lab, library, playground, summer camp hikathā hi haimidalei. Worshim chili CCTV surveillance la haimiya da hānga. Nursery eina haophoklaga class 9 eina tangda 2023 to 24 wui vang ming kachan atam mida khaleina. Admission maram kupmei theikhavai contact number 90892636650, maningakha 9366323722 li ngahānvāpaira. Ung Tangkhul region li mob attack sālei Tangkhul Naga Ato Aze Zingtun Zingsho Longphang chairman bingna panglāk eina condemn sāhaira. Longphang kathānabing china khokkha sāda condemnation kashokli kahāng, achā kachāng Tharao tarik 20 thang WTR pamli mob attack kasā chi makakashung otsakna da, chikathā otsak chili kalikha eina tangda mamayāmara da hāngmathinhaira. Nisha lei kasānao akhali zingkum 15 wui vang rigorous imprisonment mihaira. Bishnupur Special Judge W Donen na tuida katāli Narcotics Drugs and Psychotropic Substance Act wui athishurda nisha lei kasā zingkum 54 Khwairakpam Romeo li zingkum 15 rigorous imprisonment khami eina ngasoda lupā lakh 1 fine kong ngasakra jihaira. Fine chi zingkum 5 wui alungli mashanmiakha kachāng 6 phātop tam mataisangra jihaira. Romeo na heroin gram 15,000 phungzat kasā 2004 kum tukkakhuina. Ali Nambo Khoriphapa li Manipur Police wui Special Intelligence Unit na tukkakhuina. Case katei akhali Sanasam Binoy kaho zingkum 46 mi akha eina zingkum 26 Akoicham Zilla anina 2001 kum shanao akhali tukkakhuiwui maramli zingkum 2 rigorous imprisonment mihaira. Anina lupā thing 50,000 ngarip fine kongra da Thoubal District Session Judge na tāmihaira. Laluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Health Services Doctors Association na protest kasā Ukhrul-lila sāthuihaira. Churachandpur-li Airtel 5G haophok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.